أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين. ثم أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من آمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك. Ken bire, inshallah, ti Allahu Taala dunŋe ŋa, Suratul An'ami. Daru Allahu Taala do wara minna kenne a ga ti, وهبنا له إسحاق الآية. A ti kenen di i da Ishaqa kini Ibrahima, na Yaquba kini a yi, ku su di kanda a do Nuha, i da ken kanda ke kane, a da a bonjonŋe, o tanda bonjonŋe ke to na da mano hilli ko, i gono da sagani kati Ibrahima yi, i gono da sagani kati Nuha. Ken bire nxa, nahun to no nxoni, i ku ŋa demiren cagani kati digamun potinte, أقرب المذكورين, hingana koni, kebe gantinta si hekete na demire ga sagani kati kenye. Buyi nda sagari kati Nuha yi, muskila i menta kendi. A do Dawuda, Suleymana, Ayuba, Yusufu, Musa, Haruna, Alla ti ke moxo i me yani, yo hisri ɲaŋana ncu tugana. Ken bire dara Alla da wara, o da no ɲayi. Lenki Alla ra illa ko na Suratul An'ami xadi. Ay 35, inshallah, wa gilli ke ŋa. Hasa annabi ɲimmu ku Alla Taala hinna kuɲa toxon kono. A ti wa Zakariya, a do Zakariya. Zakariya, annabi ɲimme ɲa ni, annabi ɲimme kebe kota yogo, Maryamu, Alla Taala dunŋanten ga da, a kappa yaxaru benu, Alla mi me taga, yu me ntaxa tagene, bo, yaxaru ŋula liŋinto duna di, i ya na sukkane, a ke ŋa kappiya. Ke Maryamu, i da kini Misirandi, a gele gele a tugunne nanti i na xorondiya. I da meso ga xorondendi, xo ga dangi Suratu Ali Imrana, Alla ti وكفلها زكريا. Parce que i da xalibu ɲa sedi jin kamma. Kebe xalle ŋa na bimbi ken na wutu Zakariya ŋemey. A da mihrabi yogo deberi, parce que o da kanda tage su a gemunte ŋa na toxo ɲani mihrabu. Almami ke me salliran xa toxo ni mihrabu. A na xuɲu go taga Misire gedi, sere surantarono katey, Maryamu ɲi ke ɲa di nxa, a na ya xoronden noxondi. Ken bire, a ga na ri Maryamu, a ri tiremu ɲa walla maxa. Bo ma ga tirindini ku xa, n ke xa mi kinaŋa. Komi ken ni kagum cire su jikku ɲa, an ga na hora le ɲaxare maxa. Manda hora ɲaxe maxa, gama ɲa ku sasa yaxaru, an ga na toxi tirindi, an na mu tan cikidi. Ho siru kunna de tige horo ma ɲa n kiɲaŋa. N ke ma tan jinna man kiɲaŋa, mais an xawa nan tirinda kappa yaxaren ti me ɲa yi. An ga ma ko nda ke nanti banda kini, mangida ɲigo, yala ŋa ho kono kende ba. N ga na n tirindi, an caxunten ga duwata, an na ti kata nda kini. Mais Alla nta konno de, o ku dange jamana. An ga kata konno su, ho wa maxa minna, i wa tu nan dalla yaxare ke me tamu yaxini. Nxa, ho ga o ku hedde ke ba. An pa kuruna, an buten ga xasana, toxando Alla na, Alla nta konno. Malla nda hinne yaxare be. Ken bire, a ti Zakariya da, a ti ku giri Alla bange ɲa. Alla wa sere ŋori caxan na ɲi jate bakke he koy. An ga na sere ŋori haqilante ɲa ga na an ga hotu. An da wori hiyo go kamaran kabo ko an da tirina da moxon ko gellan xa ga xeeri mullanta me serana. Non do non cu a xusa sigi, a da Alla gango. Alla ti da lemme kinaŋa, ken Zakariya hayge. Me ke Zakariya na xurna Yahuda nu da kariya koy. Are me ke Yahaya xa i da xa kariya. Ke Zakariya wani xa Allahu Taala ga ti nda yaqqen cironda da. Arno xallun cirondi. Bari soninkonti soninkan xane de ti senu mada kane gari. Gelala gada rakutu ti sere be, yaxare be taga jikun bure ɲani nxa, wala rakutu ne a sirono. Kallen kana wa sirono. Nxa Alla ga ma rakutu, a wa kalla kundunga. Arno taɲaxun sirondi, arno kinanu sirondi. Ken Zakariya ni, Allahu Taala ti, wa Zakariya, a do Zakariya. Wa Yahaya, a do Yahaya. Ken na gelle Zakariya wure me ɲa yi. Ke Yahaya, Allahu Taala ti a toxon ni Yahaya. Nxa Allahu Taala ga da ho taga, hondano ti ho tana ho taga de. Mais Allahu Taala tagandu ndi, sere ma Yahaya sama toxoray a ga dangadi. Mana sere ma da Yahaya kane ke be toxo Yahaya. A ma ɲa few. O geli geli gela tugunne, a da tuwaxu xore, Allahu Taala Tawreta tuwaxu kini, Injil tuwaxu kini. Kitabun kusa in kolla ɲeri koy. Nxa a do Nabillahi Isa da me ɲi, ma tugunne le mu ɲani kun. Ko ma tugunne, saxare mu ɲani, ko ma ngana tigi, ko konna, ko konna ndo biden xalle. I waxati sina do me, i sarun sira woni saxa kiti ti waxati bane, i teri waxati bane xay. Ma i ya ɲi do me kuna. Gelli ke waxati di, gelli duna di ya ɲi yere, do me kuna. Ke Yahaya xoni. Wa, nxa Alla da tiga noxo ke be de, a do Isa nda taxu, Isa nda ta ɲa mpasinŋa, na tay a ɲa mpasinŋa. Isa ti ke siroye, i me nda ko, an ke n xalle Alla nda ko. Parce que Alla ti Yahaya, an de sarne ta kisinte ɲani. An de kalla ko ta ba kisinte ɲani, ko mo ŋa ne gilli ko ta ba kisinte ɲani. Ku sikki ya ko teni. Yogo wadi, an ga na i sarene, an ga ma ke mu sara sirungu, lunda Alla wa tele, an ga to wa ke ŋa la ke kiyele gere. I na lemine ncare ga hitta fosen kumundi. Yogo na ga nun xosine wara kabino, yogo na wara ɲa xontana, yogo wa kitana. Bon, an ga na ke mu sara sirenŋa, alli kota ŋa kisini. Wa sere gebe gebe kisini li kota, har na ɲa kafiri ɲa yi. Xa ke sigiranu ku sikki ya ko teni, nxa hillo ke an ko teso. Hilla neni kani, i ko ni kallen kota. A ro kisinten cagani. Bari an ga ma kara dinan kamma su, an kisinte ma sali. Wati haya kisinten. Kuma ŋa ne wulini kota be, kanun ci xempan na kota. Legerun ci ro abono a su xempan na kota. An ga ra arjanna kita ɲime, an ga ra yimben xa kita, wal iyazu billah. Alla ta kisinten ke ŋa. Nabillahi Isa ga layi me anda kuko. Nxa keni du maxa nxen polla xeɲe, ke ŋa na gehe. Soxe yimmen tedi, Isa kappa wulu lazimunu ɲa, awa Yahaya kane, buru maga dangi. A kappa naxa ne tuntun karagi ay. Ma ken be. Nabillahi Nuhu wadi. Musa wadi, Ibrahima wadi, Isa wadi, Alla faaren ŋa di sallallahu alaihi wasallam. Donc, du maxa yanqen polla xeɲeni, a ga ra ken ko Alla Taala ta do Isa, a do Yahaya. Wa Isa do Isa, Isa ni ko maranbure me ɲeni. Nxa a bire noxondi, a tampi tampe be, annabi ɲimmaxu ke, an ga tini Alla me yaxen tay. O ku konto ke ɲa hamunu, an ga na tinti, ga na xara ŋa xa deben di bane ta. An ke nan xa hamunu, hay toxo i ga nta ntu, walla i nta matu, walla i nta mpabatu de. Bali kebe ga laxeni na mulla nan kuru ke ɲa yi. Yaro nan ti an ta tonŋu kam inta bana de. An ga na kuru bakkan xo xidunŋe. Ken ta bakkanun ko tundu xo xemulla. I na mulla nan biri xalli bure ke kamma xa suna ɲa bane. Xa an ke ga nta ken tu. An na xusa sage, maxa sage. Ke Isa di ma tampiya maga dangi, surtout a gemu waxati be. Dama saxa tunga ɲi ko kafiri musriki. I da hare ŋa ra ke ŋa nanti sere bange tawa Alla bana na xun sabatini na hige be ko na bono ni nde ɲa na xusa sa soronga de berni. Dinanti mante ŋa ne be maxa, i nan do gouvernement ŋa ra me, i nan do président ŋa ra me, i nan do degumu, i nan do maire ŋa ra me. Na ɲaɲa ni sironi ndana, na fexini ku ɲa ni bono ni ndano ŋa a ke lanta hamunu. Parce que an ke bana kara ko kara, a saxa koy. A ti na sasin kune lay ŋollanŋe na yimmen kutu. I kata daba. I da complot ndambe ŋutu a di ma. I ga nta kedebe wa kedebe, i ga nta kedebe wa kedebe. Nxa mamma tara ko dabane lemme. An ta laxalle ke toxono tampire, an nan kuru xo kutara ko ba. O ku dange kili ga Alla ga ma hinne lemme be. Deben cu na don xon sigindi katanga. An ga mamma ga man xir sampa wan xilli. Xo suru ɲantini lemme an ga man taxe bo ke so walla ngana. Geli gare gane. Xa dina ŋa na ɲi maxa xa, inta ho konanda de, inta ho konanda. Yani ken ŋi sani, Alla da kisi na segendi kammundi. Hatta har xumbina wano koy. Wa an nan caxay nan tariniya. Hadisu benu gari Isa yanqen xibara nda yanqana kota be. A yanqana duna legere ɲa, a do malakenu hilla lini do me. Kitte ke wa malaka banen kunken kamma, nogen kitte ŋa malaka banen kunken kamma, inte ke an ga na warantini jiɲa na i kuna ga tolli tollini. Andi yonki ke hutu na wara. Yaxu ku ga xenpe no xusu, yonki ke hanken telle manu ɲa kafir su ga daga ni mo waso kala. Masihu Dajali be ga ni kafir ya ga ta bane ke, Allah Taala ga jarabe honju nan be ju kinne ga ndalla nda hinne serebe. Kinge nafiqun cu tele da batenga. Kenga na Isa wara gaje na ko sappe me wa tella kari min babi ludama sami jamana tella kari. Sere su ga da Isa riye mbalaxu na na kari, nanti Isa ntarini. O nan xila nan taxundi na Qur'ana yinun koyanga na hadisun koyanga. An ga na dunge tige ŋalla da, silaminun ta yonki bonondini. Nxa an ga ma dunge, an puren jokken daga su da. O ga na ke hadise wutu, nanti Isa warini, o ku jamane ke. Kubenu ga ti Isa ntarini, nan xawa na su kariya sariyan kara. Parce que, wa ma salabu walakin subbiha lahum. An ko tala da ken ko de. Xa soronti ta kara, me ga ti ta xaburanga ke noqu hulana. Nxa xo me Alla ni lungu ɲa di, an ga na ti hari Alla immen ta na hajunta di. Halim. A da ken ɲa ga ti ga na debe laga, an ta xa dugutaniya. Xa ti Alla ga laga na muɲini de. Xa ga na laga an ta xa dugutaniya. Jandi sere be ga ni wala linginte, an nan cage karama karama. Isa ma karawa no be ga lingi Alla da, e pe warni jama legere saxu ken ɲa. I ga hoho kono, garen duru, duru, duru ɲani xaranbalen dello, parce que ahli kalaminu ɲani, parce que an ga ma xara, i ga rini digamu liti limoxo be da, an pakile lantaw tantini tonŋu ɲani. A rini maniya, Alla nta de ɲi maxo ke ni sere na ɲi laragananga, a rini kamoxo na ɲi lerini digan dambo ko nanga ma xara tonŋun tedi de. Alla faren ta warini, wannan ca Isa warini ya. Sere wo sere ga na sika Isa ri mbalaxundi, dallun cigen pallan kama kafiri ɲani de. An da kara maxa yanqi, maxa kasanka, maxa daga bulu silamin jama. Rogu dange jamani hatajintin na duwawu ɲa siri, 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 siri. Na sabu ɲa yere ɲaxaminte ɲani buru, buru, buru maxa dange. Wo, man nan kaba ko nanga maxa ra su salliniya. Mais siga so haqiqan kama. Nxa maxa la samme nanti, n ken te tun tele do koy. Ken xullu, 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 xullu ɲa, daga do faren tere killenga. Xalas, sa ɲeme ahli sunna wal jamaa, daga do kumbatte ŋa n kisi. Kutte ke su ɲegeme. Ati kamo. Isa ri hari cucin. Iti tawari. Yo, an ga tu de. Wallah. Nda émission trinka télévision direct. Tawari. I tawari ni. Cucin. Nga tu Islam gana ti kentri. Anti na salla na gana tantarni. Islam nta tini Isa ntarni de. Mais salla na la kon. Sere be salli, même bati Islam. Sere be ganta kenya to. Wusu sere be ga ti i laxaru xasana hoda ga ma ɲa Alla. I xursindini hoda ga ma ɲa Alla. I tegunu hoda ga ma ɲa Alla. I na demande murunu hoda ga ma ɲa Alla. Lenki me ɲa xumbina sirenne a ga salli nanti ni silaame ɲa ni ba? Kafiri. E na mu kafiri ɲa ni. Tawhidi ga nta no salle ken nta kontene. Salla no ɲa tini Isa nta rini nxa silaamin ken cu maxa Isa rini ya. Wa ken Isa ni koy. Waliyasa a do Iliyasa, kullu mina salihin, Alla ti ku su na gelli sere siru ɲa, a ri no ko sere siru ŋa de. Bari lexe manni soro naxati yi, karagandi nta no de. Annabi ɲimu no xey faru. Ma ken be, tonŋunto, sedin xennano, ku benu ga kara Alla killen. Kara, ka naxatandi sere siru. Karagandi nta no ŋa de. Alla Taala ti kullu mina salihina. A ti ku na gelli sere siru ɲa de. Ko na muli bonconŋen nan ciro, haqqilante, sere su nta muli xalle nan bono. Wo ga mullo xalle nan ciro, soninko nda digan baane ko soninkan xannen di, tonŋun nta ken digaame de. A do Qur'aana nta me wutu, a do hadisu nta me wutu, ti sere sire nan kani xalle. Sere bure ɲan xawa nan kalli xalle. An ga na bire duna noxon di, nan bire gare ɲa kamma, an ga na kara an ke ɲan xawa kanna. Sere be ga na duŋe Allahu Taala da, an ke na maxa kanu. Parce que Alla ti i ya nan ciki tanpinu ŋa, an birante, wa an ga na kari yan ciki tanpinu ŋa. Umar ibn Abdul Aziz, a ga kalla, i ma ti a na ho kini yire mu ŋa banna ɲa ni ba. Parce que a ɲi tunka, a ɲi Islam ɲi manke ɲa ni, a tere ŋen jawra minti xalifa karagandi. A ri lemun ta xunda, a ti nta ɲaana. I ga xalisi kinni sere, an ga ho bure ɲaana, Alla gi yangan xatana, a ti nta ɲaana. Xa gilla xa ga na ɲa komo siru ŋa, Alla n bisini be su hinu ŋa. Awa gara are mun gara golle bere bere silamaxu noxo na muxun texe. I kam moxoni sere sire nga kanni halle. Soron cere sire. Enam ken xoni gana kara an kanni halle. Mais Alla sere sire nan kanni halle. To munta ken noxondi de. Allahu Taala ti kusu, kusu na gelle sere siru ɲa koy. Ya Rabbi, ar no sirondi koy. Wanda. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Ken palle, Allahu Taala ti, wa Ismail, a do Ismaila, ken Ibrahima renme ɲa yi, wa Ilyasa, a do Ilyasa, wa Yunusa, a do Yunusa, ma ken be, Yunusa bun Matta, annabi ɲimme ke be ɲaxe nga da toni xoni. Annabi ɲimme ke be ɲaxe nga to. Ken ɲa Allahu Taala ga ti annabi ɲimme nda, la takunu ka sahibil hut. Maxa ɲaxo ɲaxen dunke de, bara ken xorotiya. Basa Allahu Taala hinun xonni kaba ko ɲa. Ken annabi ɲimme ɲa buto Alla da soron ga bara, xa ku benu ga bara, hiɲere me ku ɲa kama annabi ɲimme ɲille la jabana, jarabiye. Parce que buta ga ro ɲaxendi. Ma ken be. Nga Alla Taala du to la res kama, ay soro ku ille tubini xadi. Amalla moxonu ŋari. Ken hadamarenme du korosi de, an ga na siren ŋori kuten noxondi, maxa jowurunu bakay de. An ga n juhudun deberi, nan duroxoten deberi, man seko nga ɲeme noxo be kuna. An seko nga ɲeme noxo be, ken na a ɲamante ɲa, a ta do Yunusu, ma ken ɲi, a do Yunusu, a do Lutu. Kullan faddalna ala alamin. Alla ti i ga da ho jatanda kunu gella ne ɲumundi. A bana be sugadi, a do waxati suga gemu da hasu ken su kamantenga. Mais fare ɲi motonu be, fare ɲi motonu ɲam basa so diga ncanten kam. Sere be ga ma ken pasangun taxo kita su, ma maɲa silami, ken ga na ge, an ga ro na noxondi de. Alla Taala ti da kusu jate, ma maham, ena mun daga. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Allahu Taala ti, wa min abaihim, a gelli habanu xa hanna, a su haba sire. Wa zurriyatihim, a di bonconŋu, wa ikhwanihim, a di axinu. Wajtabaynahum, Alla ti n di su sugandi, ya Rabbi, Alla laga no sugandi, wa hadaynahum, n di su kanda, ila sirati mustaqim, kati kille telenŋonten ŋa. Kille telenŋonten ni annabi ɲimu ndo kille be gari. An kiyen do annabi ɲimu be kiyen ga gemu, An na daga ro ken tere killen ŋa, annabi ɲimen taxarni faren palle koy. Sere ga kara ga ma kara faren tere killen kamma bane ta bone da xoro. Sere be nda kara faren tere killen kamma tawhidi ŋa maxa waxere jikkanda. Nam waxere jikkanda, Alla ti da kusu kawmante i di sukkanda. I be nda ke ay hamu. Alla Taala ga koma siruɲa hay kude. Koma i do Alla ntinta nan xoto tage honcuwa. Walla i mulla nan xoto tage honcuwa. Nxa gari jate nan duguta kisi lemmu ku benu ga ɲa annabi ɲimmu a do habenu. A ti nda kanu ɲa kiniya ba. Ama ko de. A ti nda lemmu do nanu ɲa kiniya ba do jogo. Ama ko. A ti nda daraja ɲa kiniya ba ama ko. A ti ndi kanda. Kembire o mati ku kabanteni de me kanni na susu almami. Silamaxu. Parce que a koni men ni mani sere gona daga taxu nan cimme ixwani nanti a ila samantene yogo na tirni ba man nan xa ga xo mamma sahaba. I yangana melle mun cudin kane kita make he. Xo ke ber lenki a su kanta gante nan ken kamma tagi a so seto kamma ken ma seto kita. Make he ke ana serge be hammini antino xo ma adi jahannaba loye ɲamu ken kundum fe koy. Kenni wurjexe ɲa Alla kuye ke, awa kinni kafiro xa kinni silami. An cila maxa ma silamo gilli ke ŋa n tage dore ni su, an centa ke nanga tanawo, a hami mana. An ke nanga hammini ya, Alla Taala ga ti groupe di na yirunu imbe ɲa di, ho ho ranti njalagini. Wa groupe di kunna arjana sere ranti njalagini. Wa xa ku groupe nu hilana kankara. Kondi toxo ŋwari. Nanti n ke na te dunko walla imbe du. Yeran xo seren pammini. Wa Alla ti wa hadaynahum nda ko susu kawmante. Ndi sukkanda killi telengonte ɲa kamma. Kera ko killen ŋa na ɲangenta gebe. Si killi a gebe, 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 gebe. Xa killi sirani kanna ɲimundo kebe gari, ke banani koy. Nxa Alla Taala ma ke jati xa hude. Yi xore xore, ke ŋa kane, ke ni kanni. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Alla Taala ti, ذلك هدى الله, ke ni Alla Taala kande, kanni ke ŋa. A ga ra annabi ɲumu ŋa ra kille be kamma, naxe faru ŋa ra kille ke be kamma, sere be nda ri kumpalle, an xa ra ke ŋutu, kande kille ni ke ɲa yi, a ko ten cugare. يهدي به من يشاء. Alla Taala ti wa seren kanda na kille gey, i ga ra ga na sere be kanda, من عباده, gella ko mo, a ro na sabatinda kamma. Barari hadise noxondi, i go na buduna kitana, na ɲan Alla ko mo sire, i go nta kitana yimme. Buy go da nga kitana Alla ko mo bure ɲaana ŋa. Xa seren ta ɲaana silami nke ganta lagi be mulla. Mati salla nande silami. Na ɲa tawhidi gume ŋa, na ɲa sunna gume ŋa, ke ɲa ni silamo ke memen. Alla ga da ke ɲa sire su da Alla yimmi me jati ɲaana mulla. A ti ke ni Alla kande ŋa, ke Alla yemmun kande na ke killi sire maxa. A ga da xani na sere be nu kanda gelli ko mo ŋa. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Nga ti ga da annabi ɲumu kunu jatanda kunda gebe gebe ɲani de, xa kusu kawmante ga bane ga nkite kurina hokaw Alla su, i ɲa su golle monondini. Ko ko ɲani ke ŋa de. Ko annabi ɲimme mommo i ga ntegu hotana da, na laxaro haso hotana da, na horen joxo hotana da, na demande muru hotana, na ntegu hotana, nan kan ho suwa, na tapundo saha njongi nan kara kamma, nan kara xabura juren kamma, nan kara hayinde no korto nen kamma, ke suni hilla kapen golle ɲe koy. A ti ɲa su golle monondini, a hona kande be, to na kanka, to na kanjamane, to na kankunda, to na kankabilatu. Tanke nan bireke kamma, to ɲille tina ti silami, i be nda ko ti ay xamaxa hitina kutu. Ntar no mera golle de. Alla nabi ɲumu ɲani manke ɲani. An ken ta ho xabura battege, an ken ta ho ille ngana kede garni katanga. A honda xa xibarun bay kedo ke adi, kedo ke ani. Ti soron nan kuru ke nga ti be nda ko ti hitina ɲani. Tongu tongu ku soro hille sere be ga konno. Aro kebe ga ti noxoron kuru ko noxon xullen. Ke ɲa noxon xullen de. Kebe ga kuru noxo dum bure ɲani. I tini ke ɲa da sunu nga xane ti xanan xonne. Awa soy nan da me hore nga digi ɲandi. Korona soron tere nga kubeno ga tini Alla ɲa bane. Parce que ay ke kanunte Alla ti ku annabi ɲimmu di annabi ɲimma xusu. I di komo sira xusu. I tinte ni galle na ɲa moxo su di. Xigando kay ke Alla yi, i ɲi gollun cu bonodin. Bo ke ani delle to anan su ka humante maxa, nanti sere wo sere a ga bangara nanti hilla kapana ɲani. O da kara na dellun ciginda kamma, na Qur'an ayinun ko na hadisun ko keni kafirin golle ɲa, keni hilla kape ɲa. A bara, ke ngana bate be de bere antara gen. Bo ke ɲa sabu de ti a kama ngana ɲa alimami, alimami gunta sahana. Mushrik nga alimami gunta sahana. Tappe nga alimami be xodonga, walla sahe nga xodonga. O hajunte de Qur'an ayini, Qur'an ayi hew. Tagi duro monu ɲiga kittenga, xalisi xulle nga na xanendi, kanŋe nga, i gono kanŋe lona na xanendi. Tana wori jaxen putu. Bo almami benu ga kunde berini, wala almami be golle ŋa ni, sine ɲille ŋa na kira, na ho deberi, ti deben cuna law, toxo ku jamana ke, kunna gobanu ɲa deberini. Nan daga ti mini ne singutu misirandi. Ina ti yaxare gobo naxati, i go gobo sigi. Ɲage ga xa yaxanta soro ɲaganata. Mani tindan beni kenga. Tampiyen pa hada mankare. Nta to ana wo saha ɲari tini ba. Dotorun kampa yaranta yerume a bloqué ya seranta hoynini. Sera xanu xa baka. To ŋuta kun sera xanu de. Almay be ga birene kuɲa kama tiyo sine muman garantin haramare mun anta xawa seren calle kumpalle. No sunta kinanga na salli kumpalle an calle bono nteɲani toxan kandi. Allah ga ti jaman calle kumpe de. Ati kusu gando kay kallinya su golle bono dini. Wa Allah Taala da ke ko fare ɲimme da. Ati, wa laqad uhiya ilayka. Ati, wallahi, tanxanaxu, annabi ɲimme, n ke xendi katanŋa. Wa ila allazina min qablika. N xendi kati yomu ŋa n ke lenkani, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wa n ga na hu kayinke Allah sunna ŋollun cu bonondiniya. Allah ke ko fare ɲimme da de. Aho, kon ho ka palle, ke ŋarono arjana. Bo soro ŋa na ti tawhidi, na ti tida, haramare mun cuɲa jahannaba dunge. Komera, komero imberiya. Komera ta komero imberi de, anti na digame ke anta gemman kenga. Ŋa nta toxanda de. Ken Allah ga ti ay tana de, qul annabi ɲimme nan ti, in kana lirrahmani walad. Lemme ga na Allah maxa su, fa ana awwalul abidina. N ke ni ken battan hana. Taqidiru ni mani, lemme nta Allah maxa. Lemme nta Allah maxa. I jani ken bire hilla kappen nu hayi. Sere maxa no yero ken da bure ɲande. An na yigo ŋari sallini, awa sumuna, jakkana, hijini. Mais yaqqe ke mi in kolla ke hakkaɲi ni sahayenga. An da ko an na mugu ti ay ta toxono de ta, ken na yimme a da. Es jamane be ga tin har yaxare ŋa ma salli. An da maxa ware me. Nxa ga wana konne ɲaxotene ne, tora su ga soron kamma ke jamane ke ŋa. Yogun ken kara ken ni misigino koy sa, ho gumu hari ga nta sallini. An ken da ko wore ta nta sallini, ta ga ti kebe ken ta ɲana. Ay, an ga huga, an har huga nta ma, an ga terra ɲangarini. An ga do ho ko yaxare ŋen xibarendi ba. I tini ma yaxuro kelliya ko yankina digan xande laga de. Xa misigine. I mese to yanda kino waraganay. Ko kendo tonguna karay ba. Puti yaxare ke maxa kebe ga ti i na sahe ke bagi yin gollanga. Ke ɲan ti mulla puta yana mulla. Kubenu ga ti a toxe ti ndu ho ɲana su gare. Usa li an ke na ken pamunu kamo an ke ni tawhid gume sahe ŋa ɲaxe ɲin kollanga. An ɲimme to ŋa di. Awa sarana ŋa yimme batele ke de be hule nan tele maniya. Batele ba xibaru ko hay parce que a da la kille ni xori ma korto de. Islami go. An ke ndunganten ŋa ti ke, an ke ŋa ni islami ɲa yi. Ke lanta sahana de. Allah nto ɲela kapane. Arno kar tawhidin kam. Walla ti ku su ga ndo kay ke Allah. I ni gollun cu bone. Ke biro gana ay mpamu katto ga sere tigana. Te awalla mbatina sumpun coli na wa hinnene. A kara kundu, a kara kundu. Nxa janga, janga do jangire go kara ken hilla kape. An ŋa to da dunene. Ken ken na ay me soro nan ga hamu nan de ke hige jolli ŋa ɲa kono. Me ga nxa ina ko de parce que an ŋa to baden ta gano ko ga waxati no di. Ige xanne ŋa yi de. An ga na daga yige sere kadi, Allah tini giri kunu an ga mata nari. Haranta Allah tiga nan tina barka. I me se ti xati. Na koy ɲa i ga ne nta sere nan ken kandi. An ŋa to économie pay, nga économie bure. Wajibi an na ko na kamu nan te waxiri jikan pabada. Silami ɲa na da soron doro na ni garambine. An pam paba i me mulla. Nga ko maga yigene ke banani. Illa kapen buru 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 bure ɲani. Allah Taala ti kundu, Allah nto ɲa illa kapane. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين, Allah ti ku ɲa ni maxan kusuru, kuma kusuru dunkunani, آتيناهم الكتاب, nke Allah Taala ga da kitaben kini, a ga da ke annabi ɲumbenu jatanda de. Ko ani سعادة الدنيا والآخرة, duna wala linginto, a do laxara wala linginto ŋa koyi. والحكم, a do hintuwaxu, والنبوة, a do annabi ɲimme. Annabi ɲimme, sere wa do xilla annabi ɲimme ŋa lenkanta ɲemene. Ni annabi ɲimme. A gebe duna lenki xoni. A gebe gebe ndanki xanna. Allah farna ko da ta gebe gebe ɲallini. Soro xawari ma sago na annabi ɲimme xon xiri raxindi de. Nga annabi ɲimme nga xibar ni tukube no, i ma dunge ti foki kun xallen na ɲa. Parce que an ŋa tu lada gumu ko annabi ɲimmu ni lada modinu koy. Ay usay kun ga na ti ho ke ɲa ni koy. I wo ga na ti hari ni gollu ko a ɲi na Allah farla ke toxoni wa deberni. An xa annabi ɲimme ni ke ɲa ke. Parce que soro ma hibana hamu, an ga na ti annabi ɲimme ɲa ni kati xara du sigana min cigira. A xorno lakke ke ma ko de me a gollu ɲa kite ke anda koy. O talla ti faren dande o ku de mi gay. An ga de me sere ma ko yanga. Kebe ga da ko yanga de, i go nan caxunte na ke ɲa nan xoto faren ŋa mene. Salli men ta ke kamanda, parce que an ga na sikka faru do kebe gari, an xa ti silami gari. An caxunte ŋa la da kebe toxo kunu ŋa ta. Allah Taala de, فإن يكفر بها هؤلاء. Ku xa ga na kafira ko ta hado makango koy. فقد وكلنا بها قوما, n da soro sigindi ti Qur'ana hinŋa. ليسوا بها بكافرين, ku nta kafiraaxunu ti de. Sere ga na bara debe ŋa, ti Alla xallen nta konini. An ti na n ke an nta kono, mais an nta kono ku debe ndi, an da gare ko. An bare xa kandi ke la wa ɲaana, mais an nta konino kande, an ma tonŋu ko. N ke bare an na wo jamaane ɲa noxon di, xa nta konino ku jamaane tonŋunde di. Sere ga na bara sikki ti Qur'an, Alla na soro bugandi ku ŋa sikki de. Qur'an an nta soro n giji men di lenki ba. O duwa ŋa ta nan darne ikhlasu ɲa kinoyi. A do golle. Alla n toxo Alla ɲa duna. Ke ŋa na ge Qur'ana lenki, lenki, lenki. An ga na duna kitaben cusu, Qur'anan cusu kawme lenki na imbele na su bi. Hari baane ma bono. An na lemina bucino sigi nan ta dange tampile sa an na bi kinkene. Na tu geli Bakara kemiro soro tamiro na ta sahana ti mo. Alla da kenno ni fare ni moto ni hari lenki. Yahuda nun xa i hoyen na mina. Ke xibari be hatte lon, xibari ku benu haxa busa do kentana, n ga nta masiru benu toxo tu. I ga na to a be sirno silaami no se li i nta deberini. I nta deberini. I nta deberini. I nta deberini. Nema Allahu Taala gi me ga ra ke Qur'ana yan kandi, baya na tangana. Sere ga na ti i nta yi, i kafira ko tay, a susu ani ba. La, xa an ga ɲini sere ŋa hillanin kappa Alla yi, xa ay mese ti nta ho golle ti wa ga ma ɲa Qur'ana yi, o ku hunta Qur'ana yi ta. O ku male hadise, an ti no ko ke ka ma ɲa na Alla mulla, ke an ta Alla mulla mene. An ga na ŋa Qur'ana ke mulla su tonŋu tonŋu, Qur'ana gume ke an ta nan toke Alla pare ŋa mene. Nte Alla digan xanda ɲani. Mamma hamwa. Wa Allahu Taala ti kundu, wa ke ani tonŋu xa yi. Sere ku ga na kafira ko tay, i na soro sigini ti Qur'ana yi. Ne, nan cigi ta ya xibare ŋa, ku nta ɲaana kafira, kafir ni ta, abari wa saqi wa golle ne berni. Arno ka kun kamanna kuna. Na marno ka kun kamanna. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. أولئك الذين, Alla ti ku ɲa ni yemmu, هدى الله, i ke Alla ga di kana. فبهداه مقتده, Alla Taala ti kande kille ge xa daga do ke ɲa. Mana xa yaxe do ke ɲa quoi. Sere maxa ti ke tele di deben xalle ɲa de. Manke tele do ba xalle ɲa, ma kisima xalle, min xaramo xalle, min lungun xalle, min ɲonkin xalle, la kempere, Alla ti o n daga do kuwa kille ŋa. Yogo ra tini, Alla xalle ni tonŋu ɲa de, nxa xalisi anti ke maxa, nanti maxa, jaxenti maxa, Alla Taala hakken xa hujan kutu, na daga taxu na Alla xalle ke terenka, lojuru ga nta ŋa, an xeeri ŋa kende, lojuru ga ŋa xa na daga n golle ŋa. Xalisi bakken nta dey, kanŋen nta dey, xalisi xullen nta dey. Alla ti qul, annabi ɲi men nanti, لا أسألكم عليه أجرا, ma tugade muraxay. Nanti ŋa Alla xallen kiɲandi, nta kene maxa ga ni n tuga, condition nta dey. Usayli ke ku simana ni hi xore. O ku xaranŋen de mu bonno ke me di. Baxilaxu, a bureyen de. N ga ta bono, a maxa hamu nanti, a bono nanti, o to xaranŋunde no tuga de. La gelu ga da darsu joppa misirundi, a sino nge bo, o ra ɲa ti Alla yi. Nxa wucce ɲa n gilo, comme o ga ɲi debi noxondi. Walla gillo kaŋa na daga misire ŋa, an ta ɲime. Mais o ga taxa kurumba be di, an ga na tana daga Alla 30 minutes ɲaana killen di. O da koy sasa ke ŋe, o na hera kutu xaran xibaru ŋa moxo be. Har ke a ma bugu ku me raxende de. Sere baane ŋi tana ke ŋo ti insage essence mbagani ni, i na kini usayi ŋa. An ti no ne to ade, Alla Taala ro hamundi o ta maxa ko. Parce que hadamaren me an ga da na buren jonko ta bone ɲaana. O ta kono du koy, o na koy na nanti baxila ko xeerinte di. An hoyo ga bonondi. Ay ti sage ti maxa xe kutina ɲa tampille, tampille. Bo hari xaram bito benu ga de ben litre taxande, taxande. Usayli nta diga me la to no waxatin perdinda a kuti kontey. Silaminun konto, tafsirin kori ɲaana. Do maniya, ti essence bane, xaso 100 hede, ti hari waxatin ho tampille, i be ganda bagandi. Kebe ga sikki ti hinu ŋa, an pungo tanu mani ma ga kono silaminu xa ga ma hay, honta ke sindire, tampille, tampille, yaxaru ŋa misir na gebe gebe, yigu ŋa no misir na gebe gebe. Nan taxu na laxallen terinka, tugaren tere, ho ntere, time jibe ga rono moto ŋa pour xarala xa kontey. Alla nda sere be wori jaxa kasi a ga terinke no arta tini gare, o ga da ho ko delle ɲaana so bane, bono dalle ɲaana ho ko na bugar xer kebe ga ni gare. Parce que ay do simandi ke ɲa, tugare ma de mu konene. Made ma la misire su di gello ku kisimanu. Nan daga ro habanu moy menu. Ti sere kite misire ni ken ta xaranŋu ni xa ga me tuga ɲaxe ma wara abada. Nxa an na tu nanti silaminun po gebe gebe ni baxilu ɲaana tunu mani an ga na naburun pin taxe a maxandu tampini ma duna ngiri nta xan xanna. Pourtant an ta xini xaramoxo ke de ti pour a ga kata kiɲene xarala ra ke moxo be i konto tampile tampile i konto. O xaranŋe ke siginte ɲaana har xumbene. Na sabu ɲa maniya. Kebe ga n xawa nan cigi tay, ho fanta ken kama maxa dina na linga da tawhidi gume ɲani. Nga o da ko an tanke a ke ɲa ga baga no kun taxa tele xara, parce que hon tanke maxa n tele tambo ɲa wutu ba. Wa arlo juru tanalli xadi, ken do man kon taxa tele. A ko ni men ni mani na ti islamin na i tawhidi. Ado ikhlas, ikhlas ko an na tallan ken den dia. Xa sere ke be ɲaana lampin xili kati duwa de. Mais sahabanu ŋa ɲi sikki ti xibaaru be, nan ga na ken tere ŋoni sasa silaame ŋa, sere su nta tele. Alla da n ke digan xanne, ke ga na saha nanti tugaade ɲa ga ɲi do xefaraxun kiɲandinden ŋa. Tugaade ɲa ga ɲi do annabi ɲimmaxun kiɲandinden ŋa. Tugaade ɲa ga na ɲi do sunxason tafsirinden ŋa, a do hadisu ŋa, a do misiru, konte le terinke. Hari terinkande ga nti be a ti na, a linŋo gura de, xa kala xalisi ke be ko an to kuma xa tugaade nta ke ya kono. Oho, misiru mbayir ke de be noxoni, misiru 10 do halle. An na kan misire to ti xide mbage xarangana ŋono ti soro ŋa tela teringa. Alla da 30 sere me konten. An da humu 20, 10 do ho. Mais concert ŋa na ri non pakka tew tew, Qur'an non pakka tew tew, Alla xanu ya xa. Kati sere ga sere jangiro kono, na ɲimme jangiro ɲa kono. Wa ono debe ɲa ture, wa debun kutum po gebe gebe na kunu ɲa de. An ga na ke Qur'ana wutu nan taxu su tantanga digamu ladan kamma. Inta haran teringana. Nga Qur'anun pakka tew, tew, tew. Digamen tero ti xara xalli sinin bagandi. Handa ke tara ko i gan tuka. Anta harama nga. Gelli ɲaxamen ga jongini ti ke ɲa, anta xa jongini. Jana Allahu Taala ti annabi ɲimme nanti nke ma tugade muru. Fare ma tugade muru sere. Wa sere sere gara fare, faren xa sera, ho ma tugade muru. Mais wura ti nanti madarsan xaranŋu na tugade ntara gane de. A ra gena de, parce que xaranmoxo mbere na sokke ɲa ba. I xa gole ɲan kitten ni ke ɲa yi. I xaran kitten ni ke ɲa yi. Donc, i yan xaranŋu ni wurondo ke, wajibi ɲa ni ke ŋa. Xa xo maysi ke, an ga maysi lo ni, horse talibo ŋa golle nan da ŋa kuna. Yani ken bire, Allahu Taala tugade, a ra na ke ɲa o su ko mantenda. A ti, "In huwa illa zikrun lil alamina." A ti, ke a ti ho ga ma ɲa wajune, mana Qur'ana sigira ŋa ni ke be, ke ni wajune ɲa tege honu jukka manda ŋa kuna. Bon, sere be ga ne Qur'ana xeerin to, a ga no ko sanke nan xawa nan daga. Har na ɲa minti bana ŋa na tege, ken bara jo xore ŋa nda. Xalisi bakken dere ho tare. Hari ga na ti kanŋe ɲa finance ne. Ke sababu ga lo arjana noxondi, ken ho bure ba. Ho bure de, n xara mare mun baxi laxu. Allahu Taala be ga di taga, a ya ni tu. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala, a da jonko ay xoore, ken ni kan Allah ti, "وما قدروا الله حق قدره." I ma Alla xoorondi, i ma Alla Taala doro, tonŋu tonŋu, Alla do xoore be ga n xawa, a do dore be ga n xawa, a ti ma ken deberi koy. إذ قالوا, waxati be ga ti, "ما أنزل الله على بشر من شيء", Alla ma ho yanqandi patakanke kamma. Ton da digan gebe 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 ko, na ko nan taga yanqa do sere be non xa digan cante ŋa ni kebe, tafsinaran po gebe ga ra katay. Ken ni Yahudiya xibaren ta yere. I ga da sere be duran xerexere na toxo ken xibaren ta yere. Yahudiya nun pe xursigan ko ɲani. Parce que ay ke hakke be kore na ŋa na ti Yahudiya nu ɲani. A do ay nun tananta me, parce que Yahudiya nun bara Alla fare ɲa, mi mana kariti kitabe magiri kamuri de. I ma ken ko. Donc, kebe sahante ŋa ni xursigan ko ɲani, parce que i ku ɲani xaranbalinu, umiyunu ɲani maxara, ke a yanqa, iya sabu ni ay kuna. Mama ham. Xursigan ko fare ŋa bugu soro be no di. Quraysh. Iya Quraysh ya wala. Wala Alla fare ŋa bugu soro be. Lalla, o kunne nu ko ani. O kunne nu ko ko son tahi kon. Alla fare ŋa bugu be no dan. Ke gono da xo bunga sina ken da soro gono to nan de yanqati fahana soy. Ken ni sira ga soro kudi no ŋa kuna. Yugono xati Malik bun Sayf yani. Bo yugono xati la jamani geli Yahuda nu ŋa. Nga tono ndi diga anca hante kenya sahanteni. Ken ni xursigan ko ɲa na sabu ɲa Yahuda nu ma Qur'ana yanqande i mana kariyo. Nga i bara fare ɲa kuna. Yani, kene Alla Taala ti gara ken digan xanne be ko nanti Alla ma hoho yanqande fatakanke kamma. A ti ma Allahu Taala doro, doro ne da a ra ga n xa. Ken ɲa na Alla ga ti ay tana noxondi, أكان للناس عجبا. A ɲa soron da kaba ko a ba. أن أوحينا إلى رجل منهم. I ga da xendi kati sere kebe ga bagi i meri. أن أنذر الناس, nan tan na soron gongo. Ken ɲi maxa kaba ko ɲa yi. Awa xa jamane ke a kaba ko ɲa ni ke. An ke ga na sigi nan da Alla di farendi. Nti ga na mulla nan bondi dina ti ke ta kisi ma xara. Yegonu ga na suri na ti xoro ma kisi men toxongo kati xa xara mina. Na ɲi xa tuwaxun ta xara kisiman bolla xehe. Mo da xo ke toxo ŋa xili sere gebe gebe mire mun ta hari bane miyatu. May sike toxo ŋa ŋa ta men ta hari bane tu. Xaranŋe ya ti nanti n kisi ma xara n paba xara. Ne ma ɲa nta, o ga na ti nabure, ka ti da naburen kita. O ti na ke ta habara naburen kita ba. Man nan da seren do sombin do sukara ɲiga, nanti ke ti ke haba de mu ke ɲiga na. Ke ŋa kontene ya. Soro su di wori jexen pe. N xallo tala ti na ke ya kono. Ke wa hari duna hari lenki koyi. Ke ɲa ni yere, a ti ma Alla xorondi xoronden cu. Wa sere be no xa ga tini ti Qur'ana ma ke su ko. Daga an pajunga na ɲoxo me an tini ha sanne Qur'ana da. O de mu xirse wala arbe arna tubuno nda da de. A ti ga ho ko na ti tongun tadi, a ti ke su nta Qur'ana di. Xetunde do hoye ga hake a kono. Ho tana yere parce que ladan na lingi da buru. Ken xirse an de mu tammi sen cigini na ga to, ti ga na kara ti na nan kari, ti har banen tay. I ka boko, ke ɲa ni Musa Bunne a ti, ti hadamaren men bonto an bala ko galli ke beru nan kamma, haran xonne lante. Parce que nganta hotu, awa hiyo go kono. Liki xore ne a ga kamma me, a xonne ɲi me ranta ke ɲa ne. To an bala ko maɲa de, usay. Na yaxa kawanta xonde ber katallay, a ma siro. Walla da burugu men sunu yaxa kawanta ɲa kati Allah. Parce que an ga na ti ke maɲa xumene dankundu. An mori sase ka, yalla n kan nan bala ko mpum hari misiren doxo. Use Kulubali ma gare ɲani. Kalle ŋa na ɲa misiren texenu i na kuɲa wutu na ndagi boy baden taxanu nda. An ŋa tu kula ta ti na kabanteni. Allah ka ɲimi men ko gana lemme tirne bado be ga saxan ke ɲimi me beren ka ma ɲaxe ga boyni. An ga dungeni daga ken wutu na la boy soro nan taxe ba helele ko an ta dungeni. An na mani ko na Allah be ga la rasi, be ga la rasi kamana li ken xalle wutu na daga te. An ni men daga taxan nan ci me gellan ke nga yagu kati Allah. An kompe ɲira me an bara wutu. Tapinu ngan kompe na mata ga ɲa kana wa ndungu. Xana daga de baden taxanundi. Ɲi me honi ɲira me. Xa an ke ɲi leri misiron xallu ɲa wutu na daga te. Bu ken jamane noxondi ma ke misire noxondi sere xa ntaxa kitene na ko. Xa xa ntaxu xempa. Ma xa xa ntaxu ɲa he. Xa xa ntaxu xempa suna ntaxa wa de. Walla ti ma Allah xorondi, xoronde be Allah daga n xawa. Waxati be ga ti Allah ma ho yan xadi fatagan ke kam. A ti ma Allah xorondi de. Fasara mare ngana digamen ko. A maxa digame ke gume ke hayde. A ga konno a giri koya. An ga noxu serenga moxo ma a ga tini Allah nti bana ma ɲimeya. Nga an na mani hamuno ku jamane ke ke aya. Nanti he ba kati a ga ma ko, he kati a ma ko ba. Amma Allah xorondi de. An ga ti kati kebe ga nda ko. A ga kebe ko na do an paga noxu kebe susun diga bane ke xone. Xorona bane ke ani. Man nga ti ay nti kati an da. Ke hati digan cire de. Qul, annabi ɲi men nanti, man anzala alkitaba, konda kitabe ɲankandi, alladhi jaa bihi Musa, Musa da gari. An ga na ti sere da, kati n ci ɲan kota n ci ŋa wurunu. Sasa ke soninko ŋa tini ken da dombe hay bere hay. Aw xa hay xara me hiri soro ɲan cikina xa hay. Walla na ti n ken kota ŋa sahandini. Kay to xullen pay, tableau pay, bikin pay. Xa ga ni saha, wa tuyini manta tuyini. O ken bire digange be nta ke di laxaran pihe, xa kunti Allah ma hoho yanqandi hadamarenme kamma, a wurini a gari kati fare ŋa o bara. Ken pe de, kebe ga noxondi nta fare ɲa mulla. An ŋa tu sere ŋa nta sere mulla. A tonŋu nda garen cuna maxa gare ɲa yi. Ken ni ho bure ɲa yi. An na ti konda kitabe yanqandi Musa kamma. Kitabe kebe fakka ŋa ni noro ŋa do huda do kande lina soronda. I tirindi, jaabi a na no. Awa, jamane ke xa na kunu, an ga na ti sere be da ken nta gemmallay. An ga na ti ba kitabe n payge, i wa tini tamma kawiya. Ma ke he. Tamma kawiya de, usi wa dumo ke kono kuda. A ka man fati. A sigi misire ndi kote go pampara, ti xa ga ho ko na su gare. Uso na la misire ɲa noxon da ma jere na gare ko, o sara, o saxe no, o sari saxe. Nge ma kota da ka, i lemine yogo no inta kay misuna kabila da ken xa ma ka. Ken ti a da ti baka ta tando demba sumbana, a do sumbanu ka. Xa ga ho ko na su gare. Wa karanga se da kunde, a ma tubi de, parce que tubu ni mana ma ke digan xanne ko nanti, xa yan pi maxa, i yan ti xa ga ho ko na su gare tonŋu ɲa ni, parce que har Qur'an na kari, a ma ku ko kuda, Allah xalle ɲa na kari. Kote go soxe wande beri, a ya ni xirse, o kuti sasa kenge, ke a ti hitana. Soronga misire ke da toxu ngi maxa, nxa hindi wuriya me a wureni mani kubenu ga yere xa kawanten ti ya. Ayi, kumore me soxe hiye goy. Ho soro yogo no misire ke di, ken toxu ngi maxa. Me xo me ine xuntenge i ra nta saqiya. O ti xorona digame ke wara kundo, Allah ga na dunge. Sere tana ga na ri misire ke di, tuwana ga na xorona tino, o su ke mukendi. Allah ɲa, a ga ɲa na kota be xadi, nke sede. Nke mi men ta kamana giri Kongo, Allah ga na tanga tuwana ɲani. Ndi alimami sasa wo, nda tirni xibare ke, xibare ke nta xi ɲin kollanga. Ya ti silami nun cuna ko i sentaren kambe ɲa uso ɲara. Ho ga nta fani ta ɲeme. Usa dire ta giri. Anti nan ni ke ya gundi. Usa digamu kono lakara ta kono. O na ke kono timaniya. Ho tana here. A so fe ki digamen ta hono no kuide. Mais hay ben hana. Kirsu benu ga na wojo ke terengani du korosiya. Wi, an wi nga la to kallen ta xirsa xo de. Mais ku benu wi nga la to ni du korosi, an ga ti xirisu. Sere wo sere digan xanne nga ragene misirendi. An digan xanne nga ragene debendi, an digan xanne nga ragene kundandi, a ga ragene xabilandi, xa daga du korosi. Yonkilingu batano na maxa daga halaki. O digame ke kone manani ke ɲimmi me, parce que an ga ncagu i ga tini kati saga ɲani. A ga do ho ko misirendi a wa ɲana wala kundandi. Sere burunga baka jiwre, i ra nta sago i do soronga wala me tele kata ɲayi. Ya hay misire mbonondini de, ya debe mbonondini, an ke na jate laga siri siri, ku gar katin ke xibari be yo. Nan ga jadi, yala, Alla xalle ɲani ma Alla xalle he, ken to a hina, ken ɲa hinneno xirsinkara, parce que ya senni ya danga, misirundi, a do kunondo xabilandi, sere ga na ri kati ya hidi, kati ga hike sege gollini, i na sege sege de, ken gi warno halakiyen noxondi, soxe menta kendi. Binabayi fatabayan. Yara hinne no di. Kenga wogu jamane ke sallana ɲa gebeni. Uso ga digame su kona na usali a suɲungu ya a dellengo maxa sudi. Bane ranta mu kanga tin ke bera gare ma mu kende me debe ke he. Ay marena he. Allahu Taala ti kundu kembire kodo kennal. Nxa an ga na hoko kebe ga ni tonŋu, i nta wutu de, wa i nta kiɲandini xa. Wa tigande nta de, nxa an ga na gare ngo kote su, wala an ga hutundi, i wa ken canxini. Ay da ke a ko lenge, mane xa ɲa i ti ken. Yala kinga geme ba. Kote go lemine wa giri Faransi. Yela Allahu Taala ga no da tanga, a sare pari a nan xorono. Allahu Taala ga na xari na sewo ɲa silama, ɲa na silama ɲa. A ɲa sunna gumu xore. A gari, hoy sumpu ŋo da naxa, tanne wo da naxa, me wo ɲime tu honne katta ga tele. O ku ga da tafsir ɲo ga yanqata, n xosa ɲi killendi, o da me ko ɲi, parce que kunda ga tu noxu tana. Iya, ta ɲa hamme ŋa, ta ɲa hamme ŋa de, a taxa giri timinda nonko. A ti, i wase wasi ko kara, wasa ti, n paba, xete ga kundo kusunta noxu. Ha, ya ti ya kempe mene, n kandu misire n ju kare, kille mana na ki wase ke kando ku tafsir ni misire be de, wase ke kando ke misire, kille mana na. Komi ga digange be be su konno lemunu ku, o Qur'an ta ken ju hamunu. An tungara hebe jabe. Nti yigo lemine ke da, nti kempe de. Nti lada no ɲan kone ni misire ke nan ta nta geme, farin juna kenya nta geme, a ga ho ho konno sahaba. Ya ko tanda ko kisa kuma geme. Me to ngani. Parce que ke ki ho to to te me ana laga nan tere na laga ma misire tana. O ko tafsir ni misire na wadangi nan ta tere ngana awre ni mani. Gelo ga garen kono na te ba, xana garen ɲa kono de. Me to ŋuɲa gano sunta gollini. Lada ke a lingi da. Yella laga no tubinde kati kallen kota. Sino serenge bege be ɲana halakiyandi. Me sere tana mi jambare, tuwana burbenu ga taxu na Alla xallen ko inta tongu konni da. Xeyri nta kendi de. Banga tana sere ɲonki lungun kada wan xanna. Me na hantari laxara. Parce que an ke be ga ɲa da jammantenga. An ga na mulla na motte njara, an da simana motte ke xoni bagani. An ga na itte la kama na motte ke toxo dunga, an da kama njambawo. Tongu ɲa ko sere nda haraga dike ya, an da mulla ime. Xa kotarin to ni magati katira ira xoni xa janga na tongu ɲa kama. Wannati kunda kitabe ɲaxani Musa kama. Kitabe ke be noro ŋa do kande soronda, tajaluna qaratisa. Xa ga ka kitabe ke derun cahana kahitinga. Se Tawreta ŋa ro diga sangate, Allah Taala da a hinkini, tuwano ɲa i sangate. Qur'ana Allah Taala imanda tanga. Harfi bane Allah nta bonondini. Allah nta tafsirin bonondini, Allah nta xotten bonondini. Mati yongilingu batanu ndurunde, ken ken ge xaramo ga da ho go har nati Allah nta no xotte ge di waddu kuwai. Mais ahli sunna wal jamaa senta nanga na ko walli ɲillandini. Har lemina bucina watina ay ken. Andu ngena ta parce que ahli sunna wal jamaa dulera kuntadi. Tubdunaha, ke be nda ge moxo yonkillu, xa na ko na bangandi, wa tukhfuna kasira, xa ho, ho gama ge moxo, xa da kenge be ge be ɲa moxo ni, xa ho ge be ge be moxo ni. A ɲeme Yahuda do Nasara yaba. Parce que Allah Taala ti kitabe ke wa sahana. I wa xaranga. Ke be ga na geme i na bangandi, ke be ga ma geme i ra ho ge be ge be ge be ga na moxo, nda wure ni hi be ga bange ken na loxo. Xoro xa na me tirindi ke, o xa ga da lara monnu benu ɲo kane. Ho ho na hanga kati kuɲi me da susu, i da ken bane, bane bangani. Na haganti da kebe i da mugundi, an ga na ti kenta geme, kenta geme, hitina kutano, kempere, an da hi ke ɲa sobe ŋa nanti tongu ɲa ni suna, hanta xa kiɲana ke ŋa. Gelli gare gare. Yahudi an gebe gebe ɲa na xabila an gebe gebe, na ɲan pate ke xulle he kuna. Lara modi ŋa no kusu, ho ga ni tongu a da mugundi ya. Kebe ga ni garambine, ke ɲa na hana kata kendi kore a da ken bangande, wa ke ya torana soron kama. Gelli gari gani. Yalla Allah Taala ga na o kanda. A honda ga. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. Allah Taala ti, wa ullimtum, i da xa tuyindi, ma hoy lam ta'lamu antum, xa kum ta maɲi kentu, wala aba'ukum, xa banu maɲa tu, mene maɲa ni ngara ɲaga da. I na xa tirindi, xa ga ti kitabe men xa tage ho maxa, ama yan xa tagan ke maxa, mane i ke ande be xoni ni sere ɲa yi. Nxa i da xa tirindi, Musa do kitabe be ga da, xa ga ɲa sana kayitunu ŋa. Xa ga hugube muxundini, xa da hoyi wonu bangandi. Xa da Alla daw tala xa tuni hoyi, kebe xa maɲa tu, xa bor maɲa tu. Aha, ken ti kammuxa. Bo kiso hay ne maɲa yi, sere ga nanga kentu. Haramare men da hoyi gotu, men pa maɲa tu. O ko min ne ma be di sasa, a maɲu habonu maxa. Ki xarange bige bige be haydi sasa. Mais o na say kato kisimanu do habonu. I ga hinnene moxo be o ku karanka. Yo hinnene. Yala hinne yo ki xarange be dia. Yo sumpun to kini. Mais i ga da tampe be kito kuma me kita. Komi kite be gan, kite nti maxa, mais hinne sumpun to ki. Kite ngo kuma maxa, mais hinne ntano sumpu to ki ntano. Gelli gari gani. Tamaxe nti kiyendi, mani nta tamaxe ni sere di ti ho maxa, i wa tonŋu ɲa kono. Kanu na kam moxo lenki me yaxa hayenge. Xere xere yaxe maxa, sere su ga tere ra ɲa haran ga nta salli, an ga na ti kebe kandi ke ɲani, gelli gari gani. Tarana ra ke mu kanga tini gare ɲani ba, i wo tu tonŋu ɲani. Gela lagana hinne tarana be, an ga na tu nanti haɲana munu ŋa kan nan xa tonŋu kono de. Tarano tarana ga moy du cross ke kile gare. I wan cigindi sigire kebe ga nta, parce que wa ɲana sabu hari kebe ga dan cara wa kan nan. An ga na ti kebe, o daga debe yogo, o nta debe ga toxo kono. Juma nga salli, ti ga duwa tarano nda. A kota tige nga Alla da, bugu laqidi kebe daga n xawa. Kebe ga diga ma ga giri Faransa, a ti na ga tindi tonŋu tonŋu, ngeti haranci bana ne jamane ba. Ma kubenu ga ke jamane, a da jamanu nda mun tonŋu, a do hari hubenu ga da, xatina ga duwa lemunu nda. Parce que sare na hanni mani xotte ngana lampu lemme nan tumande. Xa yala haranci bana ni jamane, ga tini tondo, wala tarano bana ni jamane ba. Use kolla diga munu, parce que wo ke giri pari, irante yo. Xa taxa na ngana ko xa. Yo tini hasidi ɲaana. Pourtant diga me geni tonŋu ɲa, xoron duwa tarano nda, a taxan do duwa maxa wa. I xa do duwawu nan xawa de. Duwawu nan xawa ti be su yi. Hara gana duwa moxonu ku ganta bana. Hara gana golliɲa moxonu ganta bana, ŋa ni siren koni na ke ɲa koni. Maxa maxa wore xuren kam ma ku ga he kuwan. La, kene na soron pasu me ya. Kilanta sa, na jani kembire. Sere su ga dan na simme, Alla Taala ga da honne ke be kinanga. An ke ɲimme yani, walla nga tirngana. An nan cimme nanti Alla ho kinan kinga. An ke kimma ɲampa maxa, da to kina kimma ɲampa maxa. Ntuma kene ne ma ɲi. An ke nan xawa nga jang kitten nan xawa ɲana kanne na gare nga jana bugu no, na hila kape bugu na bire bugu na cabati tonŋu ndo sunnan kam. Manke ɲi le na sunna gumu ndo tawhid gumu ɲa ga janga ga dan nan ke to ara mani siranga ba. Parce que yahuda no ku xey ŋutana nge be ɲani duna di. Taxum ba maxa, mais an ka bida gumu. An toxo ɲani yahudiya. Parce que i kunda na kariya direct. Ti Alla ma hoho yanqandi hataganke kam. I xawtu kitabe ɲanqi kunga nabi ɲimmen kamma. A hanken xa xaranŋunte ɲani tonŋu tonŋu, an di tawhidi gumun ga diga wubenu konno, sunna gumun ga dubu wubenu konno, debundo kundandi. Ti garan binna ɲani, maga ɲa sabu de wumin ga ti wa misire nta sikki, madarasa nta sikki. An toxo yere yahudiya. Yahudiyan xey ŋutana a gebe gebe ɲani. Ma kam moxo. Xuli annabi ɲiman nanti Allah. Bari garanten ta ho wala ga ma ɲa gare ɲayi. Antin ta ho wala ga ma ɲa gare ɲayi. A na te wa Allah nda kitabe ɲanqandi Musa kamma. Nxa hisen ton xa duna noxondi de, kun xa tini kitabe ɲanqi maxa de. Ha? Anda yiga nan pugu ay me hogani may. A na te kitabe ɲanqi maxa. Ha? Ke kota wa masa. Ibnu Bani ti, ibnu Bani hay, giden kamma non. Ti ay, ni soxono. Qur'ana gir kamma na yanqi maxa non. He? Soxono ndo hayon kona yanqa kamma. Yalla lagano lagahiya. Anda ham. Summa zarhum, ken palla talata nabi menda ati toxono fi qawlihim. Yaxu ben yela buna nan canga. Anga kebe dan ta tonguda gari to aswarin qawrita. Ati toxono. Qur'ana du korosi de qawdu. Silamin na duhungo kenga quoi. Tawhid gume, surtout tawhid gume duhungo kenga. A susu ga xubene keberi tado immente, asirinte, girante, angen kamma xawri kende, maxa wara de. Parce que a na gelli sange ɲe quoi. Yonki lingu ngani hoho, qawdu ɲani maxa de beri. Alla ti toxono koy, i nan canga. Xa kati kotani de. Maka moxo. Kati kotani de. Adamare me nga ɲango ɲa moxo moxo. An ga na hari wujune ke sine mbira halani kalle ɲa de. Jananga na Allah Taala ga na laga. Antan kutan. Anta hutu tadu kutanai. Kembire yere on xaw so on xaw kanna. Araga no ganta hoto ga taxu to anon kamma. Sere ga da kebe xara Allah xallen ni, walla nga da kebe tu. Tongu tongu an kinga makati nan kari na ko, an ga na soro ke tiga kari na ko, kaya gana me dema. Kanke ɲi le ɲana sabu kati ga ho konna sugare. Ay nta ho kono tongu gani. Ke modi ma ke ko, ke habe ma ke ko, ke kisime ma ke ko. La kenne go ye, kenne yahudiya nun jikku ɲa ke, parce que kum pasi da go ɲa buruburu. Ngera ke diga me ko kono da. Xaranbalinu. Sere nga ma xara in kolla na ko kompe be ga xaso, sere haga taxaru, ɲi ne la warno gwanu na ro, bakanu na ro, hoho na ro. A wure ne sere su ga na diga mantini kati xalle ɲani tonga. A da baga sere su ni dina ɲaxe murkoy. Xabila mpi he ba, ba kati na mai sin xaranŋu ni kempintay. Dogotora ɲani kempimpe, mastara ɲani kempintay. Mufti ɲa ni ken pintayi, o hajun ga kebe, ken ni kanne, an ga da kebe ko, Alla xalle ɲa ni, faren xalle ɲa ni, xalas ke ya ni. O hajun na ke bane, ma ke ya he. Ko gana to na ken putu su, o ra nta faren hadise ɲi me golini, parce que faren ti da hinu hilla toxo maxa, no toxo tigitini ti kunŋon ta sankuni Alla kitabe, no kusa ga sa ti ke annabi ti. Ma ma ke ya go. Yani ken bire i bi gana gemu ke, o na n xawa ke argana. Ken bire tuwanu ɲa n xawa du korosini siri, siri, siri. I gana tuwana siri ŋori, i ni dema. Debe ga xeri mulli i me da. Xara xara larano ndebere ga debe, xana xara lara siru, xara siri, xara moxo siru ŋutu kuminu ga tawhidin tu i ga mulla. Xana xale mun xara xana baraje kita. Xa gana ton toxo me kama ke hayindi illan taxo, nti ke ɲono nin taxo i me na jamane ga su ga barami. Soronte sere mullawo. Tuma duru duro ɲana do me. A su sonde me mexente, i be ga sare, anga gore, anga tuwo. An ga na ɲi kara yere, Alla ga ma hinna ŋa, an conde me ke borono na mburo, na mburo, na mburo. A kiɲene degere waxatinu, wal iyazu billah. Ho tana hede, illa nta ku benu ga jamane ke yanda yere kara. Laxira nta konno kuna. Illa Alla ga no su tanga. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Allah Taala ta annabi ɲimme nda, ay toxono, i ga xube be noxondi, i toxono, in caga kendi. In caga kendi. Ke ga annabi ɲimmen kendi debari, a da ken cu kamante, a da ken cu deberi koy. Ken Allah Taala ga ti annabi ɲimmen nanti, قل يا أيها الناس, soro, إني رسول الله إليكم جميعا. Ken Allah farinya kata xasu kamante ŋa de. Xa maxa soron terinka ku benu ga tini ti Alla ma kitabe yan kandi hata kan ke maxa. Xa maxa kun kamanu terinka de. Ari meni mani, لأنذركم به ومن بلغ. Na xa gongo ti Qur'ana ke, a do Qur'ana ke kiɲe sere wo sere. An ga na mugu noxu su Alla ti faren ti ta, an cigira ŋa ni kebe na mugu ŋa tokini day. Ke ya deberi de, ŋa kamantunte tuwo, n pajunta di. O wa debe wonta debe yo, n pajunta di. Alla ga ti faren ti ke ɲa ga ni, a ɲime, mais xanu ni ke ɲa yo. Na xanu ti Alla, ndan xoni ti Alla, ga da ngir hota nan tano ŋa wo. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. وهذا كتاب أنزلناه, Alla di ke Qur'ana be hake kundu, nke Alla nda yanqandi, fonne, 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 fonne. Tanpilla do sinanjatu. Kitabu kutu ɲanqa batte nda bata su timmante. Qur'ana ke ɲanqa tanpilla do sino naxati noxo ɲa di. Birenu warini sura man timmante la warini. Birenu ayi nu hilli sikira warini. A tu i ni kammo ma Alla farenŋa na ti sallallahu alaihi wasallam, xa da bismillahir rahmanir rahim saha, i na tu ke sura timmeya. Alla ti ni tunkanŋa i ga da yanqandi, mubarakun, a xeeringe be ɲa de. Nga a xeeringe be wuri hati nanti na saha di na mini de, walla na saha na yanqi de, walla na mpayindi tey, na sumpunun kutu, na yaxunun kutu tey, walla na kortondi tey de. Parce que an na seren golli sere na tana xanu, an na seren golli sere na tana xoni, ken na geli kortoɲa de. A xeeringe be ɲa ni ليدبروا آياته, Alla Taala da ko ay tana noxondi, na ayinu gu jate laga ko na gogoti. Allahu Taala ti kundu, a ti kundu, a ti kundu. A na mani mundu no maxa. A nan xawna mani ɲa. O ga na ɲaana hanni mani. O ga ma ɲa bone ni kani nan ta xuna jate laga nan xara nan dangi hede. A na hanni ke. Allahu Taala ti xiri duru duro. I be na tigi ti Qur'ana yi. An duna sira la xara siro. Sere wo sere ga da Qur'ana wutu, o ma ti ɲaxame ya maxa de. O ma ti doroke ya maxa de. O ma ti kune ya maxa de. Parce que ken ni wori jexa yi, ken do dina nta kille. Nxan xoni wala laxahiya, laxahiya be me ganta duna noxondi xoni. Parce que duna arjanna Alla ken xoni xali hana. An sonde me ke bara tumante ɲani. Ke ma se xeeri ya ba. Soro nga na ŋori tini ho ho ana maxa. Mina har banen ta maxa. Nxa ke be ga maxa i kuɲante to xa xoren xoneni. Ken ni tawhidi. I be nda ken ɲa raga an duna siro Alla xara siro. Xa ken ga nta sere maxa. Har bane ma siro koyi. Alla Taala ti kuno. Xeeri xoore ɲaana di. مصدق الذي بين يديه. Ya honto ŋundi ni a ga da ke be ɲi kane Qur'an. A da Tawreta ɲi kane, Linjili ɲi kane. Alla ni bane a xari na ken ɲa ko. O an xa mun an ga na sire ɲi debe yi. A ti Alla ti faren tanken xari. An ga da ken moxo ko debe dun kon nan xa ballan ken ŋa ba. Aw laragu mo da xasu tirindi, xa ga balla kube na ti maxa wajundi xa debundi. Walla maxa misiru sigindi, ga na ri misiru ku sigindi na setana toxon kono ba. Ken jaabe xara kino i koyi. Min mani xa ga balla. Bo Alla ga ti Qur'ana ri na kitab kutun tongundi, kelle minan bucine be ga ranga ne xeyda, a xari nan tallan tongundi a mina xisege. Yala an ken da nan gal mambo ke ara ga nan ga ba. An ke matuma ken ɲa ni petetiyo. E tongu xa bangane ni hubura, n ke ma ɲi ketu. An nan jigi debe noxondi, n xa ni n ke yani xa almami, n xa tonŋu tonŋu ke ya da n xawa nan xoti n ke, baraje, baraje dangini ke di. I mani dundira ko do tomballe na almami burunŋa i ga nta tonŋu kono soro nda. Seren pay Qur'ana suwa in kollandi xaran kiti sire. An ke tixi taxa, tixi taxa, o ku heddege. Sereri kebe gan ken tumani, nan ta ɲana salle a halleta, an xasuna baraje kita, manna kenga. Ma Allah tibe ga maɲa kana, gantar mar jannaba. Allah ntonya dundere, dundere mburene de. Kera Allah farenga ti, seren tarno arjanna, jarabane gan chonde megali dundera ko. Ira mero nde hati dundera ko. To sirero nde hati dundera ko, dundera ko ne serebe ganta tonŋu ɲa mulla. Ken kamani dundere ɲa de. Wallahu ta'ala ti kondo. Wali yunzira ummul qura, mama ken ko? Ha, kudo, ha? Wali tunzira ummul qura. Ari menni mane gare na deben caxa gongo, o mane hawla hadu hoga karanga. Qur'ana xaran kitte na ko Allah gara Makka ro na xan na duna yori da karanga. Ko ngani gandin qolle ta ko ni soro na gara yori. Qur'ana ri anna Makka ko gongo aro duna kutten cu kamante Makka wana xanandi fi Qur'ana xaran kittenga. Mamma ham. Wallazina yu'minuna bil akhirah, allati kubanu saxuntenga laxara, yu'minuna bi wa tongondi taxa ho saxunte ganta qiyaman xibaran inta saqa inta deberni. Golle ke ana koyni de. Ma kempe. Parce que Allah da koy tana noxondi, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi surati ma sarakabaka. Ay ke kane, mpaju na ibe gati kalla, bal tukazzibuna biddini. Wala har mare min ga golle su de berni, amma haram para ɲaxon kane de. A golle ke be ga koyni nanti laxaran pintano gollen kitten ga koyni ɲama kira xendi. A ɲi mere wori nanti ke golle ngana deberi na hante duna na hante laxara. Nga yi wakko na wuruno ke har sanga ina ɲa. A hamu gellanga Qur'ana tu su laxara xibare ke na karinte na maxa mene ke na ganta dungene. Maka moxo. Kinga siramati soxana da abada. Ati wa ille lono giden ka manti doren pa yaga kamana hari da anta ɲana wo. Parce que wata anta baka. Ke na lono imben no nanga ina ɲa an caxunten ta laxaran xibare ke parce que karna ngullen tano sakati naro imbe de. Digame ke manani kenya. Tanna di Makka gongo. Aro kubenu ga da karanga. Gelle gono yere hamman taxa wa kagumen xana kangongo ba. Yaxarun do lemunu. Man taxa wa. Ken palle kunda. Ken palle deben noxo, ken palle jamana, Allah gana non danda. Nga seren po geben pa kebe ɲana ken xoni hati alhala. Ana ɲa kungutu tanga tele xirne nga dawa nga do duna. Na ɲanke ɲime ya xendalle mu hari nti toxo yimetu. Mane dawa nda mene kenga. Onta hayni haqiqan payni. Katu wali kungutu na daga do duna ngema da kabantene de. Mais est-ce que ku yimera hawa mu hinaba? Debe ke be woga noxondi da hoto Allah xalle ke hina ba. O ma konto wajundinu xado on xa kenya jate laga na siri siri siri. Parce que an ga na yitte ŋutu nan tanga tele duna jara watte nga ɲime kandi. Mani tinda mene ke manke ntamulla ka ken cahaba. O ma da bonondi de o daga do haqiqa ɲayi. Jeni kembere gongonde ngana bugu debendi kunda ni qabila de misira ni halaki ngarni de parce que wali tunzira. Xona ɲige tana mini nan cogo na li misira ni tana daga. Ti wajunde ran takoni parce que tina nga de ken ni gare ɲa on xo yimme lono hitina ke yimme wure. Parce que hitina yimme hati hubure. Sere ma maka sere haba maka wo. Sere be gana tin dalla galle mu ganya hitina ncere. Sino sere dalla galle tuno tangale hitina de berni. Wallahu ta'ala ti kubunu ga tongoni ti laxara ko tanga kunga saqa Allah galle gay. Wa saqa fare wa hum ala salatihim yuhafizun. Allah ta'ala ga da farlan challe beri kamma wajibin kay wattangana. Geli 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 ganati Allahu akbar mi ga daga salamu ngara. Ho gan ko noxo be wano. Subhana rabbiyal azimi place watu. Tahiya gan ka ko noxo be watu. Sami Allahu liman hamida gan ka ko noxo be i watu. Sallen da telle sanin palle i watu. Bimana sallen da ho ho gari Allah gara kibe muro mo sallen di i wade berni. Na sabu ɲa Allah farenti sallu kama ra'aytumuni usalli. Xa salli xo xari ngori mo be nga sallini. Kitabu ngebe gebe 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 nde beri. Nxa hinne duro juman ko tanke na misirum pay. An na misirum pan haramere mun cigi moxon pay adi kabari moxo. An ga hamu nanti aro fare, iro faren calli moxo kamma do ɲiɲe. Pourtant onan xa noxu bane hamuno sere su ga ma salli xo faren calli moxo amma salli de. Ay amma salli o. Bara o sere be ma nanti ti sunna ni, sunna ni ta gare ɲani kenga de. Nan calli xo faren calli moxo ken nan kamma wajibi. Ɲanga na salli xo moxo be faren ga ma salli kunu nga nta tugenanda. Faren di kitulo giji muɲa kamma anda gira gati halle an calli ba. Usay baso. Faren cigi tanun pilli a kamma anda tabani lan xanne nga an calli ba. An calli noxo faren calli moxo. Parce que ɲamare ɲi sallu kama ra'aytumuni usalli. Yello gana salli xo faren calli moxo. Yani kembire, almaminu benu go kani na kitabun xara sirri kebe gani faren calli moxo nga de. Parce que yani yaxe hongo. Innama ju'ila lil imamu li yutamma bihi. Almami mpay na ɲaxe de Allah faren da ke ɲago. Anda wurku xa wurku anda giri xa giri. Ngalmami ɲimme gana ganta faren calli moxon toxa. Nke tane maxa salli kuna, anti Allah farenti, almami ngana moxo be de bero de bere, mo ko almami na kunda. Konda ke kaman jangera sasa, almami ke he. O gati tanken tetu. Xo ga de ma kono, ti o maxa to wa hitina girnini. Ti almama ko Allah gana kinanga, ana li kenya non dinanda. Nti wurenga ke diga me jambe ngadi. Parce que a wure ni ya, o la dagu mugana gemu ti sere be ɲa, parce que a kisimara haba de muɲan, hara ga maxara, ken na ɲa, ma ken be. Ken ga na ɲa bane, donc Alla na dema noxondi. Tongunte de, Alla da almami bagandi, faren da bagandi, desa, qabila mpere, parce que Alla ti, "Ummul qawma aqra'uhum kitaballah." Kebe ga Alla xalle ti ken ɲa dangi. Xawtu nan tante tu man ga dangini. An ga na gisigi ke gide, ti Alla ga na duŋe ŋa wutu ke gide. Est-ce que a wo duŋe na wutini? Nan da sigi Uhudi gide ŋa, ti bismillah, Alla ga na duŋe ŋa ke gide wutu. Est-ce que Alla duŋe na ŋa ke ndanga ke ŋutu? Mais an ga na kile ŋutu, ti Alla ga na duŋe. Alla duŋe na ndanga ke ŋutu. Sere ŋa nta ke be do xa maxa jamba. Maka moxo, illa Alla ga no kanda. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ومن أظلم, sere suntano kebe ga nto ɲaŋunda, ممن افترى على الله كذبا, kebe ga ra garen kutuna ra Allah ta'ala kamma. An ga na garen kutuna ra Allah kamma, gare sunta ken ken palle. Illa ndi na garen kutuna ra faren kamma. Sikkandi na garen kutuna ra mi hadamarenme kamma. أو قال أوحي إلي. Allah di seren ta toranta seren xa kebe ga ti Allah da wahayu ŋa ra kati ke xa yi. Ken bati sere ga ti kunna nabi ɲimmu ɲa yi. Parce que wure ni malaika ŋa gili kamuni nalli. Ken wura an kafira ko ti Qur'ana yi. Parce que nabi ɲimmin ta faren palle. ولم يوح إليه شيء, na ɲa har bane mo yan xa katay. Aw ya jamane ke noxondi, malla nda hinni sere bire, Ghulam Ahmad, ya gibu Mali noxondi. Ya kamana hadamarenmu londo xalisi ɲa yi. I duna boni la xara bono. Soron caxunten xane, parce que ɲin teron da mugu tayigo. Te a ti ko Qur'ana dure. Ya Qur'ana kamana boni ti ya buren kamma soron kusa saxay. Sanga nda an ga na tantan dina ɲaxe murunu. Setane wa sanga na tanga de, sino tongu de. O ku tongu jamane ke tongu tongu. Ke do gouvernement ke ŋa kusarana mu bismillah na. Allah hinnen palle ke jamane a da la ɲenda toni. Parce que halle, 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 an ga na, o ga na kiɲe suratu Hud, o do suratu Yunus. Annabi ɲim gebe gebe dangi, i soronga halaki do sawbe. Hibane jamane mancu halaki, kemme gebe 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 ɲa hake jamane noxondi. Hinu benu ga langande nga wajabini, hadamarenmen kamma, kemme gebe gebe ɲa jamane noxondi. Amma xorono go hinna hanke ŋutu na wara Allah hinne ɲani. Allah hinne ɲani de. Xa ke ga ni dugunde be xeeri ntari de. Bisun xa gollu benu ga jamane ke no nan na xona ncande hara se kan tanda koy. Nga hinne ni kandi kuntun ga ɲugane le taxunu kun silaminu na le wotene kun xa daxadi. Xa wotu dinanti ma. Xa mi he oyo mi he sendi ba. ومن قال, i be nda ti, سأنزل مثل ما أنزل الله. Minga yanqandindi, ko Allah ga da, ko Allah xalle kebe ga yanqa. Minga yanqandindi ko, mana i be nda ti, min xa ga da Qur'ana yanqandi. Minga yanqandindi ti homme Allah ga da yanqandi. Anda golle kita koy, an ga ma tubi baka keri xemen ko Allah jaban bure. Qur'ana be ga yanqan ken na kemme yanqandi. Qur'ana be ga yanqan ken na kemme de be, an na kemme ko, sere be nda ke ko. Anda golle kita koy, amura bonen cabu haralla ma ko tenti man. An ga na kara kenda bure ɲande. Allah ti ولو ترى, Allah muxatabu, an ken be toronga diga men an ga ŋori. إذ الظالمون في غمرات الموت, waxati be toɲangundano nga kallen to xen noxondi. Allah ma ko manna halle, a ta ɲi hikkanunte walla, a ɲi xore walla. I ga ti seren kara kafiraxun kamma, a kara hilla kappen kamma, a kara munahaxun kamma, a kara golli burburen kamma, a kara ga garen koto Allah kamma. Allah ti an ken be toronga diga men an ga ni cedene bone be ga kamman kamma nday kalla do toxe. A ta ɲi hi xote xote walla, a ɲi hi kanunte walla, a ɲi hi jotunte walla. والملائكة باسطو أيديهم. Malaikanu ngi kittun putunu, hutunde ni mane hadise nda fasaro da ngayna kata. Parce que Allah farenti yonki sire ngane bakke, watini yonki sire ga ɲi hata senne noxondi. Bukate Allah dunga da ɲaxali yonki ɲimena dukini. Kati hadise ɲamara, hadise ke gille ɲani. Yonki buren xa gana ɲi gana bisaranu mana ɲaxali bononte, musunangarun karati bone ngata. Nanti yonki bure ga ɲi hata bure noxondi, bukati Allah butenda la jabanga. A gana ke mugu ta yonki gana sanka haten noxondi. Malaika yo kuna katta keɲe de, اخرجوا أنفسكم. Xara yonkinun bagandi, xara yonkinun bagandi jagwa. Ki kitti hutiyeni keɲe. A ta ɲi xore walla de. Xa sere benu ga taxunu ke kamma, i hammen ni mani, ti telehonde, xa ra taranon teleho, kati haxa kara. Xo ho ga de ma kono, a ti haba hari ma waxari de. Hari ma waxari de, soron ti ra ŋa ti xara hera kutu gumbun xibare ŋa ba, usa ma ɲa seho ŋa ba. Yugo xa sen kara, ma hari waxari de. Sere di sembe ni ti xara hera kutu gumbun xibare ŋa ba. I ti hari mpaba ma waxari. Tay xa da hera kutu tarano ɲana ritini o. Santa daga hinnen xa ke hurey. A ga na yanken do golle ga maraga, sere an palla ga duwa ŋa na ba. Hadamaren benu hammi ŋa ni tangana kara ti gumbo ɲa. Nga honti ya de hona tarano ɲa, ma yantartini. Jani kembinati, أخرجوا أنفسكم, na xara yonkinu bagandi. اليوم lenki تجزون, xa wa tugena عذاب الهون, loxoye ɲangan xate, بما كنتم تقولون على الله, xa ga ɲi kebe kutu xa yin kollanga na ko Alla kamma غير الحق, gara duro kebe hati tongu. Sere nan kanu, an nan laxen paga nanti Alla dungante ŋa ti kay. Alla nti ke, Alla nti ke, na ɲi tongun dari. An nan ko kanda da an ga na kara ken kamma, ke ya koni nan da ŋa kun, Alla nta kono da koy. وكنتم عن آياته تستكبرون. Alla Taala ayanu benu ga ni xaranŋe, annabi ɲimmun do xefarun do tongunton do, to na suru maxa, xa xora kuna mbara su ko mantenga. Yere xa kanunte ɲani de. Parce que ahli sunna wal jamaa ga debe suwa, xa da xeeri kita de, parce que xa ga na kun korosi kuɲana tongun kamma. Xa ga na daga di batte, a se wala da xa suna nema kita, nxa ken ga debe so xa ga yille balla kunga. Wa kun kamma nu warno ay ke noxondi. Sero sere ga bara tawhid gumun diga xanne nga debe noxondi. Iro ay noxondi. Xa dungene ko xallenga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين. إلى الله تعالى.